Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u, Efigénia da Costa, iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain programa editoriál ita sempre hala'o kada loron. Ho nune'e programa editoriál para edisaun loron nian, hamutuk fali ho editór Jornál STL, Germano Souza. I loron di'ak. Loron di'ak, bondia ba belun Efigénia da Costa. Ne'ebé mak ohin ita hamutuk iha ne'e. Uluk nanain ha'u bondia mós ba leitores Jornál Suara Timor Lorosa'e ne'ebé namkari iha rai doben Timor-Leste, no mós ba STL TV ne'ebé maka agora daudaun la'o hela iha rai Timor. Di'ak, ita ho programa, konteúdu editoriál ba publikasaun Jornál STL nian, ne'ebé maka ho nia títulu Mistériu Padre Abito nia mate. Karik bele esplika uitoan kona-ba ida-ne'e? Liuhusi enkontru redasaun iha ne'e, iha deside editoriál ohin kona-ba Padre Abito nia mate. Sei mistériu tanba ohin, to'o ohin loron ida-ne'e seidauk bele hatene loloos padre nia mate, kauza nia mate ne'e ho razaun saida. Tanba ne'e maka STL ohin iha ne'e tau títulu, iha editoriál tau títulu ida katak Padre Abito nia mate sei iha mistériu nia laran. Loos. Di'ak, tanba ne'e ita konta, ita hahú fali ba iha publikasaun ba Jornál STL nian iha ohin loron, kinta, fulan Setembru tinan ida-ne'e nian, hanesan baibain, publikasaun Jornál STL to'o iha pájina 12, i no mós ninia headline ba iha Jornál STL pájina dahuluk nian ne'e, ho nia títulu Lú-Olo Mari defende interese Fretilin. Nah, bele. Sin, uluk nanain iha títulu ba STL ba pájina primeiru ninian, títulu ne'e foti kona-ba Lú-Olo ho Mari defende interese partidu istóriku Fretilin. Ne'e klaru katak iha partidu Fretilin nu'udar partidu ne'ebé istóriku, to'o ohin loron hahú husi tinan hirak liubá husi 75 to'o mai ohin loron partidu istóriku ida-ne'e sei eziste nafatin, ne'e katak partidu istóriku ida-ne'e sei nafatin ba oin, lori nasaun ida-ne'e ba oin, tanba ne'e maka ita iha ne'e mós iha Lú-Olo ho Mari defende nafatin partidu ida-ne'e ba futuru mai. Di'ak, alende ne'e iha mós informasaun ne'ebé ke importante liu iha pájina dahuluk nian kona-ba PNTL detein joven na'in-haat ne'ebé maka hakanek membru F-FDTL ne'e. Iha títulu ba pájina segundu kona-ba Polísia Nasionál Timor-Leste kaptura Pájina dahuluk nian, sin, kontensaun iha pájina dahuluk. Pájina dahuluk, sin, kona-ba PNTL. PNTL kaptura joven na'in-haat ne'ebé maka hakanek membru F-FDTL. Halo torturasaun hakanek membru F-FDTL. Ida-ne'e kauza husi problema ne'ebé maka agora daudaun akontese iha, liuliu iha kapitál Dili, tanba ne'e maka mosu problema entre joven sira, ikus fali mai hamosu problema ne'ebé maka kauza husi F-FDTL mós hetan torturasaun. Ida-ne'e mak tanba konsidera ida-ne'e hanesan aktus ne'ebé maka krime, tanba ne'e maka membru PNTL ho tun hodi halo kapturasaun atu nune'e ba prosesu tuir lei ne'ebé maka vigora iha rai doben Timor-Leste nia laran. Di'ak, alende ne'e mós, ita kontinua nafatin pájina dahuluk nian, informasaun ne'ebé mós importante, liuliu ba iha kazu Akadiru-Hun, populasaun labele pániku. Iha kazu ida-ne'e la sees mosu husi situasaun atuál ne'ebé akontese, tanba ne'e maka husi parte tanba iha kazu ida-ne'e membru F-FDTL maka kanek, entaun bainhira kuandu haree husi membru instituisaun ne'ebé maka nu'udar nasaun nian maka nu'udar lutu ba nasaun nian maka kanek, ne'e katak halo bele sai mós halo populasaun sai pániku, tanba ne'e maka husi parte instituisaun F-FDTL halo konferénsia da imprensa hodi alerta ba populasaun katak labele pániku, tuur hakmatek, mantein situasaun, tanba ida-ne'e kazu ne'ebé maka akontese ida-ne'e iha polísia, maka hola polísia, ita-nian polísia hola ona desizaun hodi atende ba kazu ida-ne'e. Tanba ne'e maka husi parte F-FDTL avizu ba populasaun, liuliu ba populasaun iha munisípiu Dili, tuur hakmatek, labele pániku, i labele ta'uk, ida-ne'e maka sai hanesan ita-nia títulu ohin ne'e nian. Loos, aleinde ne'e mós iha misa agradesimentu ba iha Virgílio Kardeál, Papa Francisco sei vizita Timor. Ne'e mós iha pájina dahuluk nian. Ha'u hanoin iha misa kardeál ne'e, ne'e istóriku foun ida, istóriku ne'ebé maka importante, maske Timor-Leste nu'udar nasaun ne'ebé maka foun, nasaun ne'e foin ukun an iha halo tinan 20, maibé iha ita sente orgullu boot ida, sente tanba Amu Bapa, Amu Bapa fó fiar ba Na'i Amu Bispu sai nu'udar kardeál, ida-ne'e maka fila husi ne'ebá mai halo misa hodi nune'e para sarani sira mós iha fiar, iha hanoin ne'ebé maka di'ak katak Timor mós, maske nasaun ne'ebé mak foun, maibé Timor iha duni fiar ne'ebé maka metin husi Na'i Amu Bapa ninian. Loos. I tanba ita kontinua ba pájina daruak nian, polítika no lei. Iha notísia ne'ebé maka importante, ohin STL hili notísia ida-ne'e, ho nia títulu Presiza Eduka Membru GAM no AR. I sira-ne'e maka sai hanesan headline ba iha pájina rua nian. Iha ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e foti títulu ida kona-ba presiza eduka membru GAM. Ha'u hanoin ida-ne'e importante, maibé ita la dehan katak membru GAM hotu-hotu maka kria buat sira-ne'e, maibé iha ida rua ne'ebé presiza duni, presiza tebes para atu halo oinsá para bele ba membru sira ne'ebé maka karik sei iha falta buat ruma, sira bele hadi'a sira-nia hanoin, sira bele kria pás no estabilidade iha rai doben ida-ne'e. Di'ak, aleinde ne'e ita kontinua ba iha pájina tolu nian, sidade no krime. Tribunál fó kastigu tuir lei haruka. Iha headline ba notísia ba pájina datoluk nian. Iha pájina tolu kona-ba tribunál fó kastigu tuir lei, lei no orden. Ha'u hanoin ida-ne'e importante tanba iha durante ne'e mosu opiniaun barbarak katak iha mosu opiniaun iha públiku nia leet katak iha tribunál dala ruma la saida da independente buat sira-ne'e maka iha ne'e iha opiniaun iha hanoin husi estudante ka akademista sira husi Universidade Nasionál Timor-Leste, iha ne'e hatete katak tribunál maske opiniaun maka mosu oioin maibé tuir akademista nia haree katak tribunál durante ne'e hala'o nia knaar ne'ebé justu no independente. Sin, aleinde ne'e mós iha publikasaun ne'ebé importante hotu, iha pájina datoluk nian, ho nia títulu be Estrada Diresaun EDA mós oras ne'e daudaun besik kotu. Sin, iha títulu ida kona-ba estrada kotu, klaru katak iha kapitál Dili, maske kapitál ne'ebé maka nu'udar kapitál nasaun ba Repúblika Demokrátika Timor-Leste, maibé iha parte balu maka kondisaun estrada sei aat, tanba ne'e maka ita foti sai títulu iha pájina datoluk para hodi nune'e fó hanoin ba governu, fó hanoin ba parlamentu katak presiza tau atensaun, presiza haree ba kondisaun sira hanesan ne'e, tanba Dili nu'udar kapitál nasaun maibé kuandu estrada maka sai aat, ida-ne'e sai kestaun ida ke boot ba rai doben ida-ne'e. Loos. Sin, tanba ita kontinua fali ba pájina dahaat nian, edukasaun no umaniora. Iha ne'e mai redasaun mós deside ho berita, informasaun ne'ebé mak sai headline ba iha pájina haat nian maka Sínodu IPTL inaugura Igreja Bukit Zaitun Balibar. Iha pájina haat ko'alia kona-ba relijiaun Sínodu IPTL nian, sin, halo inaugura ne'e hatudu katak iha Timor-Leste mós parte igreja, parte relijiaun maske husi parte protestante nian mezmu uitoan maibé la taka dalan tanba ne'e maka ita sira komesa ona loke igreja iha fatin-fatin hodi nune'e sira hala'o sira-nian atividade relijioza ho di'ak i hakbesik an ba sarani sira ne'ebé maka iha fatin seluk ne'ebé maka durante ne'e seidauk bele atu ba sira hakbesik ba. Loos, nune'e ita kontinua nafatin iha pájina dahaat nian, ho nia títulu Defisiénsia Mínimu Asesu ba iha Edukasaun. Ha'u hanoin títulu ida-ne'e mós importante tanba iha Timor-Leste kuaze defisiente sei barak. Loos. Maibé defisiente, husi defisiente sira-ne'e, balu mós seidauk, to'o agora seidauk asesu iha setór edukasaun. Tanba ne'e mak ita foti títulu ida-ne'e hanesan fó hanoin ba governu, liuliu ba Ministériu Edukasaun, oinsá keta haluha haree mós ita-nian povu doben, haree mós ba sidadaun sira ne'ebé maka ho situasaun defisiente. Ne'e la'ós dehan katak sira-ne'e hakarak maibé moris hanesan ne'e, nu'udar nasaun tenke oinsá nafatin fó tempu ba sira, atu nune'e sira mós bele asesu ba edukasaun, asesu ba kampu de traballu, labele halo diskriminasaun ba sira. Tanba ne'e mak ohin ita foti títulu ida-ne'e atu nune'e fó hanoin ba governu liuhusi Ministériu Edukasaun para tau atensaun ba. Aleinde ne'e mós, kontinua pájina dahaat nian, ho nia títulu Feto Haka'as An ba Dezenvolvimentu Nasionál. Sin, iha ne'e kona-ba feto haka'as an ba dezenvolvimentu nasionál. Klaru ke iha rai ne'ebé de'it, nune'e mós iha Timor-Leste, la'ós de'it ba mane, la'ós de'it ba feto, maibé iha buat feto mós tenke iha direitu atu hola parte iha kualkér desizaun, kualkér dezenvolvimentu. Tanba ne'e maka ita foti títulu ida-ne'e, hodi nune'e fó hanoin ba feto maluk sira iha doben, rai doben Timor-Leste, labele sente an katak dehan feto be tuur nonook, maibé iha era demokrasia, feto mós tenke haka'as an hodi nune'e para kompete iha era dezenvolvimentu, iha dezenvolvimentu nia laran, nune'e mós hola parte iha atividade saida de'it. Tanba ne'e mak ita foti títulu ne'e para fó hanoin, la'ós katak ita foti títulu ne'e para atu hase'e sira, maibé ita foti títulu ne'e para fó hanoin para atu oinsá para feto sira mós hola parte iha era demokrasia, liuliu iha era dezenvolvimentu nia laran ba futuru. Signifika katak feto mós bele. Sin, feto mós tenke bele para atu hodi. Loos, loos. Sin, entaun ita kontinua fali ba pájina dalima nian, iha ne'e mós redasaun deside informasaun ne'ebé mak importante iha pájina dalima nian maka saúde, maibé iha ne'e mai headline ba iha pájina lima nian maka Komisaun F husu rezerva mákina. Ida-ne'e mós ohin STL fó iha pájina saúde nian foti kona-ba ida-ne'e tanba realidade ne'ebé akontese foin lalais iha mákina ne'ebé mak liuliu mak ba mákina fase raan avaria, entaun prejudika pasiente barak maka sai sente triste. Tanba ne'e maka ohin ita foti títulu ida-ne'e husi Parlamentu Nasionál foti kestaun ida-ne'e, ita nu'udar jornál katak hatutan povu nia lian, entaun ita foti kestaun ida-ne'e para fó hanoin ba governu atu oinsá haree setór, liuliu setór saúde ne'e tau importánsia, haree buat ne'ebé maka falta tenke tau importánsia, atu nune'e iha labele prejudika servisu saúde ne'e liuliu iha ospitál, hodi liuliu husi atendimentu iha ospitál nian. Ida-ne'e maka ita ohin foti títulu ida-ne'e. Sin, aleinde ne'e mós, kontinua pájina lima nian, informasaun ne'ebé importante, mai Ha'u hanoin ida-ne'e kona-ba mós situasaun ne'ebé maka atuál ne'ebé akontese, família matebian ezije, ne'e klaru katak ita foti títulu ida-ne'e, Tanba husi ezijénsia família matebian. Tanba mate la'ós be moras, maibé mate kauza husi problema ne'ebé mak akontese ne'ebé família matebian ezije ba governu atu oinsá para rezolve problema ne'e, halo autópsia i rezolve problema ne'e ho ulun-malirin, tanba ne'e mak nu'udar família matebian, nu'udar vítima, sira ezije ba governu atu haree situasaun ne'e atu la'o, atu oinsá para hadi'a halo di'ak. Ho nune'e ita kontinua fali ba pájina neen nian, ekonomia. Ne'e mai ho headline ba pájina neen nian mós ho títulu Orsamentu Jerál boot la iha rezultadu. Ohin ita foti mós iha STL iha títulu pájina neen ba ekonomia, foti kestaun ida kona-ba orsamentu boot, maibé realidade ha'u hanoin ita foti ida-ne'e tanba bazeia ba statement ne'ebé maka ita-nia leitór sira-nia haree, statement bazeia ba fontes ne'ebé mak hatete katak tuir ninia haree. Sin. Tuir ninia haree katak orsamentu boot, maibé dezenvolvimentu la la'o. Sin. Maibé ita keta haluha mós dezenvolvimentu iha duni, maibé iha parte balu maka tuir sira, fonte sira-nia haree katak la la'o, tanba ne'e maka sira kestiona ida-ne'e, ita nu'udar jornál, ita foti títulu ne'e hodi nune'e fó hanoin ba governu, na'i-ulun sira, liuliu ba governu, parlamentu, atu nune'e sira bele haree ba kestaun ida-ne'e, oinsá maka bele rezolve para aban-baoin kona-ba ezekusaun orsamentu ne'e bele la'o ho di'ak i bele fó benefísiu ba povu ida-ne'e no rai doben ida-ne'e. Ita kontinua nafatin iha pájina neen nian, informasaun balun importante ho nia títulu Hasa'e Produsaun iha Rai-Laran. Iha ne'e ko'alia kona-ba hasa'e produsaun iha rai-laran. Klaru tebes, ita ukun an tinan 20 ona, maibé produsaun rai-laran ne'e kuaze ita haree ba la'o, maibé la'o hanesan saida karik, la'o ba sidi dala klaran, sidi dala klaran, tanba ne'e mak ita haree, to'o ohin loron ita ukun an tinan 20, maibé kuaze produtu ne'ebé mai husi rai-liur mak sei barak. Tanba ne'e mak ita foti ida-ne'e mós sai hanesan bukae ida atu fó hanoin ba governu, liuliu ba Ministériu Agrikultura, oinsá para atu haree hadi'a ekonomia rai-laran, liuliu produsaun rai-laran, hodi nune'e para ita labele depende de'it ba rai-liur, maibé ita depende mós ita ba rezultadu agrikultór sira iha rai-laran. Tanba Timor-Leste mós nu'udar nasaun agrikultór ida, maibé to'o ohin loron haree kuaze produtu husi agrikultór sira-nian atu, agrikultór sira-nian susar para atu sira fa'an tanba problema ne'ebé maka ita hasoru liuliu tanba agora daudaun sei produtu husi rai-liur maka barak. Ida-ne'e mak ita foti kestaun ida-ne'e, foti títulu ida-ne'e para hanesan fó hanoin ba governu, liuliu ba Ministériu Agrikultura, oinsá para ba oin ba futuru haree ba situasaun ne'e bele hadi'a. Di'ak, ho nune'e ita kontinua ba pájina hitu nian, desportu, desportu ne'ebé maka husi internasionál ne'ebé. Ho nune'e ita kontinua de'it ba iha pájina ualu nian, ualu nian pájina bahasa, sin, pájina bahasa, entaun ita kontinua lan ba iha pájina 10. Ne'e pájina jerál, HNGV kontinua halo atendimentu, ida-ne'e mak sai hanesan headline ba iha publikasaun jornál STL nian, iha pájina 10. Karik bele esplika. Obrigadu. Ohin ita iha ita-nia pájina 5, ita ko'alia mós kona-ba problema ka difikuldade ne'ebé maka akontese iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Maibé ne'e la signifika katak taka dalan ba doutores, ba enfermeirus, parteira sira iha HNGV hala'o sira-nia servisu. Maski iha difikuldade oioin, maibé sira mantein hala'o sira-nia servisu, hodi atende komunidade, atende pasiente sira nafatin, la tanba ne'e maka, maski iha difikuldade oioin, maibé ida-ne'e la signifika katak Ho difikuldade ne'e, hamate sira-nia profisionál, hamate sira-nia servisu, maibé sira mantein nafatin servisu ho profisionál, ho profisionál atu nune'e mantein nafatin hodi simu, hodi fó atendimentu ba ita-nia, ba pasiente sira ne'ebé maka bá halo tratamentu iha Guido Valadares. Tanba ne'e maka ita ohin foti títulu ida-ne'e katak la'ós de'it ita haree de'it ba parte aat, maibé ita haree mós parte ne'ebé maka sira-nia servisu iha Guido Valadares ne'ebá. Buat ida kestaun ekipamentu, kestaun ketak, maibé kestaun pelayanan ka kestaun atendimentu ne'e buat ida ne'ebé importante ba sira ne'ebé. Ita foti ida-ne'e la'ós ba ita haree de'it buat aat, maibé ita haree mós sira-nia, ita konsidera mós sira-nia servisu durante iha sira-nia servisu, iha sira-nia vida ne'ebé maka sira la'o, liuliu ba iha servisu iha parte saúde ne'e. Obrigadu. Loos. Iha pájina 11, pájina kontinuasaun, maibé iha mós informasaun ne'ebé maka importante, RENAS ho SASCAS kapasita sosiedade sivíl sira. Ne'e ida kona-ba kapasitasaun ne'e mós importante tanba husi parte ida-ne'e ho fó kapasitasaun ba sosiedade sivíl atu oinsá para sira mós bele forma sira-nia an, wainhira sira sosiedade sivíl, wainhira kuandu hala'o sira-nia knaar ruma karik, hala'o ho di'ak, hala'o ho justu, ida-ne'e maka ita ohin foti ida-ne'e kona-ba formasaun ida-ne'e, atu nune'e ba oin mós NGO sira mós bele hetan formasaun ne'ebé maka di'ak no justu. Maka ikus. Obrigadu. Iha pájina 12 nian, 11 nian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba iha programa